Allô! On est mardi matin. Je suis revenue au champ après la pluie. Je vais vous montrer dans une autre vidéo le stade de maturité auquel le huitlacoche va dépérir. En fait, après la pluie, tout ce qui était au champ, qui était déjà à pleine maturité, n'est plus bon à consommer. On a quelques exceptions. Donc, je vais vous montrer les différents stades dans la prochaine vidéo. Mais en fait, le but ici, c'est vraiment qu'on puisse partager nos connaissances, nos découvertes et en même temps, qu'on puisse mieux comprendre ce qu'on a ici dans les champs, puis la réalité des agriculteurs. Donc, sur ce, à tout de suite dans la prochaine vidéo.